Nos a sinta komo organisashon último deliberá ku otro, nos aki a sinta papia kon nos por bai hasi, kon nos por logra haña boto piskadónan, microboats pa ta mas aktivo den regata. Anto, na momento ei un kolega di mi a topa ku señor Alvin Alberti di Xerox, ku ta un sponsor pa mas di 20 aña kaba di regata. Anto, el a menshoná ku e tambe ke sponsor, ke yuda pa boto piskadónan ta back den regata. Dus e no, e tambe sponsor, e tambe yuda nos, ku el a kuminsá move na mesora i toevallig tambe na e momento ei señora Lara Chirino tabata bezig ku e organisashon, ta bezig pa set up ya kaba e parti di boto piskadó, dus huntu ku Budget Marine el a hasi. Anto awor aki nos por ta kontentu pa bisa ku tin ocho boto piskadó ku sigur lo partisipá den regata aki. Señora Lara Chirino lo deliberá, konta mas e parti ei, pero tampoko nos por ta kontentu ku esei lo tin back den regata, tambe microboats lo tin durante aña aki, ku tin vários kos great i aktividat tambe ku ta bai ta diferente for di añanan pasá. Un idea bijvoorbeeld di ton ya pa trese parti atraktivo pa hasi pa tur hende por partisipá den regata. Anto, esei nos a pone tambe ku lo tin waterfiets race, dus kareda di bicycle di laman, ku tambe ku tur hende por partisipá den dje, ku lo tin diferente kos nobo den aña ku ta bin aki.